batuk kering tidak berdahak serta gatal pada bagian tenggorokan, cukup diminum ini aja nih ya. Buat Kakak Mulyati nih, cukup minum OBH Kombi yang warna biru ini, yang rasa mentol, ini khusus buat batuk kering tidak berdahak, dan ini Aleron ya, CTM kandungannya buat gatal tenggorokan. Ini diminumnya sehari 3 kali ya, berbarengan di satu tablet sekali minum, dan ini sehari 3 kali. Untuk dewasa nih 10 mili atau 1 sendok makan ya. Coba dicari aja di apotek-apotek terdekat ya. Atau misalkan daerah Cilegon boleh mampir ke Apotek Sentral Farma Cilegon yang di Palas Pagemangan. Jangan lupa di follow akun saya, di like dan di share videonya. Thank you.